Шупашкарти чи ҫамрӑк театр Станиславский ком ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Пилӗк ҫул ӗнтӗ артистсем хула ҫыннисемпе хӑнисене тӗрлӗ жанрлӑ спектакльсемпе хавхалантараҫҫӗ. Пурӗ театр репертуарӗнче ҫирӗме яхӑн ӗҫ, пӗчӗк юбилей тӗлне вара премьера хатӗрлесе ҫитернӗ. Клод Манье ҫырнӑ «Оскар» пьеса тӑрӑх лартнӑ «Мы назовем его Блэс» спектакль. Но подождите, вы еще не все видели. Приготовьтесь, вы сейчас такое увидите. К станку! Станиславский.ком сцена ҫинче камит-икӗ ҫул лартман. Пултарулӑх ушкӑнне ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑнма театрӑн ҫавра ҫулӗ хистенӗ. Мӗншӗн-ха артистсем валли те, куракансем валли те уяв йӗркелес мар? тесе шутланӑ Антон Савельев режиссер. Вара Клод Манье авторӑн Оскар пьесине тӗпчеме пикеннӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ӑна пӗтӗм тӗнчипе хапӑлласа йышӑннӑ, тӗрлӗ чӗлхепе куҫарнӑ. Унта хускатнӑ ыйтусем паянхи кун та ҫивӗч. Ку комеди, анчах та кунта кулма кӑна мар, кунта тарӑн шухӑшлама та пулать. Эпир кунта ҫемье пирки, юрату, пурнӑҫ пирки тарӑн ыйтусем хӑпартатпӑр. Камите хатӗрлесе ҫитерме виҫӗ уйӑх кирлӗ пулнӑ. Пултарулӑх ушкӑнӗшӗн ку вӑл чылай вӑхӑт. Антон Савельев режиссер сӑмахӗпе, кулӑшла спектакль лартма ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та пӗтӗм яваплӑха туйса ӗҫленӗ. Декорацисене те тӗплӗ ӑсталанӑ. Кӗнеке муляжӗсем ҫеҫ виҫҫӗре яхӑн. Сцена ҫинче сад та ӳссе ларнӑ. Это месье Мартен. Мне муж все про вас рассказал. Поцелуйте меня, мой мальчик. Мамочка. Жена. Ӗҫ-пуҫ пӗр пуян ҫын килӗнче пулса иртет. Пӗррехинче ун патне тарҫи пырать те шалу хӑпартма ыйтать. Анчах та ҫакӑнпа кӑна ҫырлахмасть вӑл, пуянӑн хӗрне качча илесси пирки пӗлтерет. Режиссер пьеса текстне тӗкӗнмен, ҫапах та вӗҫне улшӑнусем кӗртме хӑйнӑ. Куракансемшӗн вӑл пысӑк кӗтменлӗх пулӗ, тет Антон Савельев. Кӑмӑл тӑвакансем ҫӗнӗ спектакле ҫитес эрнекун чӳк уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗнче хаклама пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Андрей Шоклев.